Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akkin n wass n ssebt tṣebḥit, anda ad d-nawi kra isallen, u diɣen imaɛat ad d-neqqim kra n tegnatin akkagi, ma tebɣam ad d-tessiwlem, akken teẓram, d lwikand anda nniḍen, d lwikand ɣur-neɣ, d lwikand anda nniḍen, yesdukkel-aɣ wass n ssebt, le week-end, il se rapproche, akken qqaren. Donc, tamezwarut ad d-nawi ɣef tejmilt i s-rran di tṣebḥit akini ɣef lewhi n 9 d uzgen, ixeddamen akkit le CHU Mohamed Nadir, temdint n Tizi Uzzu, anda rran s tejmilt i umejjay neɣ professeur Ahmed Zaɛṭuṭ, yewwḍen leɛfu Rebbi iḍelli, ad t-iṛḥem Rebbi, u d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. Donc, di tṣebḥit akini, nnejmaɛen-d akkit di tlemmast n CHU, wid ixedmen ass-akini, u d wid llan wid i d-yerzan deg uxxam, rzan-d bac ad d-ḥeḍren tajmilt akini, anda l'ambulance i yewwin le corps-ines, donc le cortège funèbre, akka d-tettwalim di ttṣawra akini. Malheureusement, nruḥ ad d-neṭṭef une vidéo, ur nessaweḍ ara ad tt-id-neṭṭef, ixṣer-aɣ le système. Ah oui, yebbugi le, amek i s-qqaren, le mobile-nneɣ bac ad d-neṭṭef ttṣawer. Donc, neṭṭef-d ttṣawra akini, c'est des captures d'écran, d yiwet la vidéo i texdem la page Facebook n CHU n Tizi Uzzu, akka d-tettwalim dakini, qwan yimejjayen, qwan ixeddamen nniḍen i d-yerzan ɣer wemkan, anda mbeɛd imi d-mlalen akkit dakini, xedmen yiwet dqiqa n tsusmi, d aterḥem ɣef ṛṛuḥ n Ahmed Zaɛṭuṭ, professeur Ahmed Zaɛṭuṭ, akken teẓram, d win yeṭṭfen le service, yettwalim akka dakini, yellan yeṭṭef d chef de service, donc la médecine du travail, d yiwen leqdic ameqqran, yiwen uqdic yesɛa azal meqqren, la médecine du travail, anda d tamsalt izerfan, d tamsalt d aḥader diɣenni ɣef ixeddamen, wid ixeddmen, llan wid, wa d yuḍen, wa yuḍen à cause des conditions de travail, anda diɣenni keččmen-d, ssekcamen-d iman-nsen le service akini bac ad rren tilufa, mačči ad d-nini sehlen, kul lxedma tesɛa iɛekkiren-is, meɛna ur ssawaḍent ara anda lxedma ad tehlek bnadem. Ihi, di tṣebḥit akini akka d-tettwalim di ttṣawra akini, le cortège akini, aṭas n tkeryas, aṭas n yimejjayen i yeddan di le cortège akini bac ad ssiwḍen, donc lǧetta n Ahmed Zaɛṭuṭ, arma d taddart n At Sidi Ɛmer, di tɣiwant n Buzgan, anda ad yettwanḍel di tmeqbert n taddart-is, taddart n At Sidi Ɛmer, akka wen-id-nniɣ, i d-izgan seddaw la ville n Buzgan. Donc, rzan aṭas, nwala aṭas n yimejjayen, aṭas n les professeurs i nwala, i d-iruḥen ar dinna bac ad t-weddɛen, ula wid yeddan alamma d Buzgan ɣer taddart n At Sidi Ɛmer, ad iṛḥem Rebbi professeur Ahmed Zaɛṭuṭ, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is akken ma llan, i taddart-is, ladɣa diɣenni wid ixeddmen yid-s, xaṭer il est attachant akken qqaren, yettqadar akk imdanen, donc bla ccek iɣaḍ aṭas n yimdanen, c'est une perte, voilà, yeǧǧa-d isem-is d azedgan, yeǧǧa-d lxedma-s d tazedgant, meɛna yeǧǧa-d amkan-is d ṣṣeḥ yexla, yeṣɛeb ɣef wid t-iḥemmlen, ad d-ifk Rebbi ṣṣber, d aya kan i nezmer ad t-nini, ma d netta ad t-iǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Ihi, voilà, d wakini i bɣiɣ, asali amezwaru i bɣiɣ ad t-id-awiɣ akkagi di tṣebḥit akini, anda akka ciṭuḥ ad ad d-xedmeɣ la revue de presse diɣenni, anda ad d-nawit ar wanda wwḍent kra n tlufa. D acu kan, ass-akini, di tmeddit-akini, ɣef ssaɛtin, ad d-tili temlilit les supporters, les comités de supporters locaux, ad d-ruḥen ar dakini bac ad d-ḥeḍren yiwet temlilit anda ad d-ssalin imḍebbren le comité de supporters, donc de wilaya neɣ national akk-ya. Teslam-d i Salem Klari, wid iheddren s yisem la communication n la JSK, yewwi-d awal iḍelli, yenna-d amek, d acu yettraǧun le comité de supporters akini d la JSK ara ibedden ar tama-s, u netta ad ibedd ar tama n la JSK, le financement des actions-ines, des activités-ines, d tarbaɛt n JSK ara ibedden ɣur-s. C'est pas une association indépendante, akken i ttfehmen kra. Donc, d wakini i d asali i bɣiɣ ad t-id-awiɣ akkagi di tṣebḥit-akini. Ad d-iniɣ kan diɣenni azekka ara tili temlilit le bureau fédéral n la FAF, anda ad d-tessufeɣ isem n win ara ileɛben di la Coupe de la CAF. Attan lḥala ḥercawet i lweqt i di JSK d lḥeqq-is, d nettat ara ileɛben. La, akken d-yella yiwen yir lleɛb, akken qqaren, yella-d yir lleɛb ɣef temsalt-akini, tura yir lleɛb-nni yeṭṭerḍeq gar ifassen n wid i t-id-yesnulfan yir lleɛb-nni, wama iban d JSK ara ileɛben la Coupe d'Afrique, wiyiḍ bɣan ad as-barrin la route, tura ad sṭerḍqen deg ifassen-nsen lbumba i yuddin i wiyaḍ. Akken teẓram, ma teslam yes, Biskra tebɣa ad telɛeb lweqt ideg la coupe tannuli. Donc, ma tannuli, lqanun il est clair, lqanun n la CAF il est clair, ilaq d wis rebɛa, donc ilaq d win, le suivant, le classement, akken t-id-nnan di le règlement la CAF. Donc, ur yezmir ara yiwen ad yetɛeddi fell-asen. Ma tɛedda fell-asen, tezmer ad d-tawi yir tilufa i tmurt n Lezzayer. Ɣef wayakini, ilaq tura wid i tt-yuddin, d nutni akken qqaren, win tt-icudden s ifassen-is, ad tt-id-yekkes s wuglan-is. Voilà, donc, si ar azekka ad d-tbin temsalt-akini ar wanda ara taweḍ. Nekkni aql-aɣ dakini, bien sûr, ad d-netbeɛ tamsalt, ad d-nawi fell-as. Ass-akini, ur iban d ageffur, ur iban, mačči d ageffur, yesminciw-d i tikkelt ar tayeḍ, di tṣebḥit yewwet ugeffur ciṭuḥ s ifassen-is, ad tt-id-yekkes s wuglan-is. S anwa ad d-isawalen s tiyakini? Ur ẓriɣ anwa i d-isawalen. Allô? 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 Oui. Ṣber kan cwiya. Allô, bonjour. Bonjour, siwel-d s Viber ma yella wamek. Allô? Siwel-d s Viber, s Viber. Siwel. Allô, bonjour. Il faut appeler s Viber. Il faut appeler par Viber. Allô? Allô, bonjour, monsieur. Bonjour, aniwa, anwa i d-isawalen? Oh là là. Il faut appeler par Viber. S Viber. Ah, désolé. Nniɣ-awen-id, il faut appeler par Viber, i axir, pour éviter les problèmes akkagi. Voilà, d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ, nniɣ-awen tamsalt-akini, qqleɣ-d ar la météo, sawḍeɣ-d ar la météo, surfet-iyi ma yi-d-siwlen akka s ttawil n winnat, ha-t-an yettɛawad-d, ur neẓri ara d acu yebɣa ad d-yini. Allô? Bonjour, lɛeslama. Allô? Oui, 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 oui. Allô? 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 Oui, oui. Concernant l'association des amis de la Oui. Monsieur, je suis en direct actuellement, il faut appeler par Viber. Je ne peux pas vous renseigner maintenant. Voilà, voilà, tanemmirt. Merci, merci, merci. Yessawel-d au mauvais moment, il demande un renseignement, surfet-iyi. Voilà, akka, c'est les aléas du direct, yernu nekkni aql-aɣ gar-aneɣ, ulac fell-as. Donc, voilà, la météo, elle est instable cwiya, yekkat ugeffur, i tikkelt ar tayeḍ, mais mazal neḍmeɛ ad iwet kter n waya, bac akkenni, amek i s-qqaren, ad yeččar ubarraj, ad swen warrac aman, ad swen wa ssirden aman. Diɣ kan tanemmirt i Fuad i yi-d-iɛawnen di leqdic-akini useggem la chaîne, la diffusion n la chaîne, anda tura tettbin-d normalement, ayen at l'image tettbin-d akken iwata, u ṣṣut ur ẓriɣ ara, inwet-iyi-d ṣṣut akkagi ma yetteffɣen akken iwata. Yedemande-yi-d un dernier réglage, xedmeɣ le réglage-nni, ur ẓriɣ ara amek i t-id-tettwalim, le réglage ma yetteffɣen akken iwata akkagi. Zemreɣ ad vérifier, ad ken-déranger ciṭuḥ, mais maɛlic, ad nwali amek i d-yetteffeɣ. Anda tura tettbin-d normalement, ayen at l'image tettbin-d. Voilà, yetteffeɣ-d ula d ṣṣut, nekk ɣur-i yetteffeɣ-d ṣṣut akken iwata. Tanemmirt-nwen, aql-aken 13, 15, 16, tettalim tettṣubbum. Voilà, ad qqimeɣ yid-wen akka, ad rnuɣ waḥed n 10 dqayeq. Umbeɛd ad d-nuɣalet tameddit, ass-akini ad yili, donc, le comité de supporters n la JSK ad d-ibin anwa ara yilin. Umbeɛd ad d-nawi tafaya-kini, wa d aɣ-id azekka, ma yebɣa Rebbi, ḥadret ad tettum. Normalement, ad tili tedwilt ara nexdem nekk akked d umeddakel-nneɣ, d gma-tneɣ Racid Ḥamutan. C'est un grand journaliste, c'est un trésor en matière d'information ɣef la JSK. Azekka, neḍmeɛ ad aɣ-d-yeḥku cwiya ɣef umezruy, amek i d-tebda la JSK, amek i telḥa ar zdat, ad d-ntawi ciṭuḥ ciṭuḥ, tesɣimawt-d bac ad d-teslem amezruy n ṣṣeḥ n la JSK, ad d-yawi, mebla ccek, ɣef tlufa, les anecdotes, yessen aṭas n leḥwayeǧ Racid. Donc, qqimet-d azekka. Tameddit-agi, ur neẓri ara, yezmer lḥal ad d-neqqim diɣen. Tameddit-akini, un autre direct, tameddit-akini ma yebɣa Rebbi. Qqimet-d diɣenni ɣef lewhi n 9 n yiḍ akken nwulef. Voilà, d wikini i d lexbarat i bɣiɣ ad ten-id-awiɣ di tṣebḥit-akini, nniɣ-as, ma tebɣam ad d-tessiwlem akka ciṭuḥ kan, ur nettɛeṭṭil ara aṭas, ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen, aql-aɣ srid seg Tizi Uzzu. Ad d-smektiɣ kan, ih, ad d-smektiɣ belli la JSK tuɣal les entraînements seddaw leɛnaya n Zelfani, voilà. Ad d-twalim ttṣawra akini d'ailleurs, n Zelfani, il a repris les entraînements. Dakini, deg Tizi Uzzu, en attendant le stage, ɛla ḥsab akka ɣ-t-id-yenna Salem Klari, chargé de la communication de la JSK, yenna-d, soit, yenna-d à 90%, ma ur ɣliṭeɣ ara, yenna-d ad uɣalen ɣer Uqbu, un nouveau stage deg Uqbu. Voilà. Waliwet-d ttṣawra-kini, donc les entraînements n la JSK, seddaw leɛnaya n Zelfani, en attendant. Voilà, newweḍ-d ar taggara le direct akini n ṣṣbeḥ akini, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ad d-nemlilet ma yella kra, ad nuɣal avec d'autres directs, tura imi nqeɛɛed ttawilat akini, nezmer ad d-nettuɣal direct à chaque fois nesɛa akka ḥaǧa ad ken-id-nxebber, ad d-nawi le direct, aql-aɣ daki Tizi Uzzu. Bien sûr, l'information d'utilité, l'information de proximité, nekkni nettḥewwis kan ad d-nessiweḍ isallen iṣeḥḥan, isallen lɛali, ur nettḥewwis ara les polémiques, nettbeɛɛid ɣef les polémiques, ma nezmer ad sent-nerwel, ad sent-nerwel, d wakini i d la ligne éditoriale-nneɣ, c'est l'intérêt public, le bon sens, les bonnes choses, voilà, d wakini i d la ligne éditoriale de notre chaîne et de nos émissions. Tanemmirt-nwen, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen ma yebɣa Rebbi, ar tufat.